tadi lu anak lu kagak diurusin, bini lu kagak diurusin noh. Pada nangis. Nih bocah nih kebangetan banget kagak pulang-pulang. Lu lagi lu. Pulang noh. Si Nur, kesian banget noh, sama badannya udah pada kancekan gara-gara PPKM lu kagak bagi-bagi dulu kongko di sini enak-enak. Gua mau pergi mana kek sama laki gua? Gua mau berantem, gua mau ngapa, gua mau udah bayar lagi sih sama laki gua. Lah lu jadi orang mau tahu ikut campur urusan rumah tangga orang aja. Dikit-dikit lu nguping, dikit-dikit lu ngomongin. Gua berantem dikit sama laki gua Jakarta gua ribut abis-abisan. Lu emang kagak ada kerjaan apa? Kalau setiap hari begitu kerjaan lu ngomongin rumah tangga orang aja. Laki lu urusin noh. Laki gua mah emang udah ketahuan gua urusin. Lah lu, laki lu lagi main gila sama perempuan juga kagak ada yang tahu di belakang. Lu malah akan ngomong Jakarta laki gua main gila sama perempuan. Gua mah biar kata gua begini juga, biar kata gua kagak dandan kagak ngapa gua. Buset, laki gua sayang banget sama gua. Gua udah cukupin semuanya daripada lu. Dandan abis-abisan biar supaya laki lu betah di rumah. Sebodoh. Jangan kaku banget lu jadi orang lu, saudara lu. Saudara dikit-dikit ribut sama saudara, dikit-dikit ribut lu. Kagak ada akur-akur sama saudara. Jangan begitu apa, jadi orang mah punya sifat. Lalu kalau lagi kebelangsak siapa yang ngurusin lu? Tadi lu dari kecil siapa yang ngurusin emang? Empok lu pada lawan, yang tuaan lu pada lawan. Mau jadi apa? Banget dia mah begitu sifatnya sama kita, kita mah jangan yang mudaan. Daripada hidup apa jadi orang mah malu, malu sama orang, sama tetangga no. Kalau kita pada ribut sama saudara, tetangga menyurakin, tetangga menyurakin, nyurakin, tetangga menyurakin. Syukurin jangan kata gitu, saudara pada berantem syukurin, gak ada malu, gak ada babalu. Tuh makanya tuh lu pada lu, udah gak ada orang tua, ya pada akur sama saudara, jangan pada ribut aja, mau jadi apa emang lu pada lu? Ribut aja, kalau bukan lu saudara siapa yang nulungin pada lu? Lah temen lu mah lagi enaknya doang lu deketin. Coba lagi susah lagi kebelangsak sama boro-boro, jangan begitu punya sifat mah. Saudara kita yang mula-mulain, lebagen dia mah begitu, kita mah jangan yang pada ngerti, yang pada hidup. Dia orang pada mau lu minta maaf, minta maaf, minta maaf sana, minta maaf. Keringannya panas kekeringan, hujannya pada ngupiuk kepalanya. Apa kita mah beda-bedain juga dari dulu. Emang udah begitu, mau diapain lagi? Orang susah mah dibeda-bedain. Coba lagi ada baba mah, baba mah kagak begitu. Kita mah orang susahan begini nih, cemong-cemong bagiannya kita, yang cemong-cemong, begini nih yang ribet-ribet kita. Kayak Ayana baru datang juga disuruh makan, kagak boleh ke dapur, kagak boleh nyuci piring. Anak gila lu, orang gua lagi masak minta duit, gua orang kagak ngerti banget pakai gua nendang gua lu. Ntar makanya begawe no, ngerokok minta duit sama orang tuamu lu saban hari lu.